thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei dingah a up loh khempeuh Jesu min tawh ka la hi. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei dingah a up loh khempeuh Jesu min tawh ka la hi. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei dingah a up loh khempeuh Jesu min tawh ka la hi. Amen. Tua Topa khutbetna tawh phat ziahziah ni. Tuni-in ah i kikup ding thulu kong teel in ah bang hiam cih leh God's secret weapon. Amen. Khatvei ci ni, God's secret weapon. Khat, nih, thum. God's secret weapon. In ah God's secret weapon i cih ciangin ah bang a cihnopna hiam cih leh, tua Pasian i weapon pen mate, a galhiam pen kua hiam cih leh nang le kei hi hang. Amen. Tua Lai Siangtho a zom i pai ma-in ah Topa tawh ki-apna nei ni maw. Topa lungdam ing ei, Topa Pasian, tuni hih tengah na Kha Siangtho na hong sem khin zo na mah ka lung a dam hi. Tuni kipulak ding thute sathau nilh inla, nangman na gam le na lei a ding hong zang semsem ngiat ta in, mite hong lawng ngiat ta in ci-in Topa Jesu kha bek min suangin ah na kammalte kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. In ah i pai ma-in ah kua teng in Lai Siangtho pua khat hong lam vo le, na Lai Siangtho hong lam vo. Tua leh kithei pen mate, Lai Siangtho hong lam vo, Lai Siangtho bu, ei a bek a lam ding maw. Ei a bek lam ding, ei a bek lam ding. Ok, thum bekbek maw. Ok, thumang mi thum nei hang ei, U Sawm Mung letsong na piaksak aw le. Khut beng vo, Lai Siangtho puate, thumang lua mate. Na Lai Siangtho, ya, hawm ziau, hawm ziau. Ok. Lai Siangtho pua ding i cih ciang pua pahpah ding mate. Muanpi, nang a mah maw? Takpi maw? Ok, Pasian in thei ding maw, nong khem uh le nong khem lo. It's okay, it's okay. Ngah ni ce. Lai Siangtho tam si e, tun dena ka lapsak a tuam hi ve aw. Oh, ok, ok. Ok, in ah hih Lai Siangtho hong puate i pahtawina ding in ah. Lai Siangtho hong puate pahtawina dingin ah khangnote kiang ka nget sawm a leh U Sawm Mung in ken hong piakhia ning cih ciang khutbetna tawh pia ziahziah ni leh. Lungdam ei, a thumang hi a tate tungah Topan thupha hong pia hen. Nidang ciangin ah Lai Siangtho pua pahpah ding maw. In ah bang letsong ngah ding cih kithei lo mate. In ah a ban zom ni maw hih tengah. Hello. Ok. Pasian kammal a ding i kiging ta hia? Amen. A kiging khempeuh khatvei halleluiah ngeihtakin ci ni, khat, nih, thum. Halleluiah. Amen. In ah i thugen dingte pai pah ni mate. Piano hong tumsak ve U Mung. Hehpihna tawh maw. In ah Pasian in ah na hun nanung ciangin ah maw, na lianpi hong sem ding hi. In ah God's secret weapon. Pasian i galhiam a secret, bang a leh Pasian selsim galvan suak ve maw. Tua pen bang hiam cih leh nang le kei hi hang. Amen. Tua pen, tua God i secret weapon pen bang hiam cih leh Satan in ah destroy nuam hi. Satan in ah hong susia nuam. In ah a tuamtuam a na hong sem, hong zong in ah tua susia dingin ah hong bang a leh hong hanciam maw. In ah bang hiam cih leh Genesis 1:27, 1 verse 27 to 28 en ni maw. In ah i simkhawm dia. Piancil a lian 1, a neu 27 pan 28 i mu ta hia? Tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin, Pasian lim bangin amah piangsak hi. Amah in pasal le numei piangsak hi. Pasian in amaute thupha pia a, Pasian in amaute tungah, "Cipha in tampi pha unla, leitung dimin zo un. Tuipi ngasate tung, leitungah a gamtang, a nungtate khempeuh tungah ukna nei ta un," a ci hi. Hih tengah i muh ciangin ah bang hiam cih leh, Piancil sungah Pasian i God's creation mate, Pasian in na bawl, na piansakte kimukhia hi. In ah ni masa ni ah bang piangsak a leh? Vantung le leitung mate, a kipat ciang Pasian vantung le leitung piangsak hi. In ah Mang Lai Siangtho sungah en leng kitel pen maw, Pasian ni khat ni in ah a piansaknate bawl in ah, a ni a zawh ciangin ah, it was good. It's good ci hi. Bang ci a leh? It's good. A ni nihna hong pai inah Pasian inah bang ci? Bangmah ci lo maw. Pasian bangmah pau lo. A ni thumna hong pai ciang inah it was good nih vei hong gen ahi ve. Inah tua ciang inah a ni lina hong pai leuleu, it was good ci leuleu. A ni nga ni a piansakte hong pai leuleu inah it's good ci leuleu inah a ni guk nina ciang inah bang piangsak hiam cih leh mihing hong piangsak hi. Amen. Mihing hong piangsak inah tua ciang inah bang ci hiam cih leh Genesis a lian, bang hita, Piancil a lian 2 a neu 18 ah sim leng maw. Tua ciangin Topa Pasian in mipa amah guak a om ding hoih lo hi. Ama ading a kituak a huh ding a bawl ding, ka bawl ding hi a ci hi. A ni gukna hong tun ciang inah mipa bawl ahi ve. A mipa a bawl ciang inah bang ci hiam cih leh it's not good ci hi. Bang a cih nopna hiam cih leh tuni tha kong piak nop pen a dikah numeite hi. Woman power. I na song tawh kalah hun na nung ciang inah Pasian numeite nakpi takin hong zang ding cih hong gen nuam ing. Tua dan ka cih ciang inah hih tengah pasalte pen na sem lo ding cihna hi lo maw. Pasian inah na tampi hong sem ding. Ahi zong inah mite a khel ding, mite na a sem ding inah numeite sungah power om cih hong gen nuam ing. Amen. Inah ni guk ni hong tun ciang inah Pasian inah mipa bek hoih lo, it's not good ci inah. Tua khit ciang inah amah a huh ding inah numei piangsak ning ci inah numei a bawl ciang inah bang ci hiam cih leh very good ci hi. Khatvei ci ni, very good. Amen. Numeite hong pian ciang inah Pasian very good ci. A khiatna pen bang hiam cih leh Pasian i maipha a mute pen ei numeite hi hang. Amen. Tua Topa khutbetna tawh muak siahsiah ni. Amen. Amen. Tua Topa maipha a mute pen ei numeite hi hang. Na nausawng tawh kalah hun na nung ciang inah ei numeite pen Pasian nakpi takin hong zang ding. Tun zong nakpi takin hong kizangzang ta. Example, Siama Hau bang en ve ua maw. Mun tuamtuam ah hong pai ta hi ve. Tua tawh kituak a, tua nungzui a Topan eite tam hong zang nuam mahmah hi ci hong gen nuam ing. Inah tua khit ciang inah bang hiam cih leh a yang numeite zang ci ciang inah pasalte na lungkia kei vo maw. Inah amau pen numeite tungah a uk hi. Amen. Numeite tungah pasalte ukna aana nei ci a Lai Siangtho ah Pasian inah i phalna a piaksa maw. Inah Eden huan sungah thupiang en ni ci lengah bang hiam cih leh Adam inah apple hong ne, Eva tungtawn pan inah maw. Eva tungtawn in pan inah hong ne inah Eva inah gul pana a khemna pana hong ne. Tua kikalah en ni ci leng pen a kizopna uh pen bang hiam cih leh gul inah numeite hong khem ahi ve. A khem ciang numei inah zong um inah ne pah. Tua pen numei in a pasal a piak a leh a pasal in zong ne maw. Tua tengah bang kimu hiam cih leh numeite i thanemna kimu hi. Amen. Numeite pen thanem mahmah, khem nop mahmah ci kimu hi. Tua banah pasalte pen thu mang lo. Mate, thuman lohna kimu. Pasian a hih sia le pha khentelhna singkah ne kei in ci napi inah amau, hih pasal in pen ne veve. Inah thuman lohna hong kimu hi ve. Tua pen bang koi dana pasalte pen thumang lo zaw ci kithei hiam cih leh mate, thong sungah kua tam zaw? Pasal maw numei? Pasal. Thong sungah pasal tam zaw. Biakinn ah e leh numei tam zaw maw pasal? Numei tam zaw hi ve mate. Tua pen bang hong lahna hiam cih leh thong sungate pen a tamzaw migina lo, thumang lote hi pah hi ve maw. Pawlkhatte thumanna a tung zenzen zonga a tamzaw percent pen thuman lohna tawh a tung tamzaw hi ve. Tua hi cianga tuate pen pasal i thuman lohna hong kilang, tua ciang numeite pen khemnopna hihna hong kilang. Inah ahi hanginah Piancil a lian 3 a neu 15 pan 16 ah sim ni ci leng mate. Nang le numei kikalah, na suan le khakte le ama suan le khakte kikalah kilang neihna ka omsak ding hi. Tua a cihnopna pen gulpi le numei kikal a gennopna maw. Inah amah in na lutang hong sunim dinga, nang in ama khetul na sunim ding hi a ci hi. Tua cianginah, tua ciangin numei kiangah naupaina ah na gimna nakpi takin ka khangsak ding a, na a sapi in nau na nei ding hi. Ahi zongin na pasal mah na deih ding a, amah in nang tungah hong uk ding hi, a ci hi. Hih munah a singgah hong nek uh ciangin ah bang hong suak hiam cih leh mawhna hong suak. Mawhna thaman in sihna hi lo in ah, hih mawhna singgah a nekna hangin ah Pasian in ah dan amaute tungah pia kawikawi maw. In ah hih tengah Adam a lian pen i en lo ding in ah, gulpi a pen bang hiam cih leh numei in ah na lu hong tuancil ding ci ve maw. Gulpi pen bang pongsang, bang a cihnopna hiam cih leh Satan a cihnopna hi. Ei numeite Satan i lu i tuancil ding a cihna pen na a hun tawpna ni-ah hih Satan i kingdom pen a taikkhai ding pen numeite hi a cihnopna hi. Amen. Numeite bek in ah hih Pasian a genna ah pen numeite pen bangzah taka powerful, bangzah taka mi thupi hiam cih hong genna hi. In ah tua khit ciangin ah i Kawl lai sungah en hi leng pen bang hiam cih leh meima i myunwe ci a khiatna ah pen numei i sung pan a piang generation a cihna maw. A gennopna ah pen i Mary i ta a prophet khol ai ve. Numei sung pan ta hong piang ding ci, pasal sung pan ta hong piang ding ci lo ai ve. Bang hang hiam cih leh Pasian numeite nakpi taka hong zang nuam ahih ciangin in from the beginning aman prophet hong piuh khin ta. Na prophet hong hih khin ta. A pat cil a kipan a aman pen na lianpi sem ding ci hong gelsa hong nei khin ta ahih ciangin Satan lu pen a tuancil ding a numeite hong koih lian ai ve. Hun tawpna pen numeite na lianpi hong sem ding, Satan kingdom pen susia ding ahih ciang powerful mahmah ahih ciang tua a tuancil ding lian ding a numeite hong koih lian hi. Amen. In ah a hiangin ah khat veivei ciangin ah ei numeite pen thanem mahmah ai ve. Bang hang hiam cih leh Satan in ah ei pen hun nanung ni ciang Pasian hong zat ding tel lua ahih ciangin hong haza in ah i lungsim pen hong susu, hong susu, hong thanemsak, hong thanemsak in ah tua khit ciangin ah khat vei ciangin nupate bang ci se leng maw ka theih ngei loh hang. A hiangin ah ka muh tam ta ahih ciangin maw, nupate bang hi leh a pasal hangin zong a thanem hun tampi tak om ding. In ah amau i head of household ahi zenzen hangin ah tua dan in ah bang ci dia a zite pen a panpih ding pen kisam mahmah hi. Amen. Hih dan nungak khangnote bek numeite cih ciangin ah nupi khangno naupang a vekpi a cihnopna hi Pasian in a zat ding pen maw. In ah tua pen Pasian in ah i numeite i mangngilh ding dah lua ahih ciangin ah reminder hong pia maw. Hong remind ah bang sungah hong remind hiam cih leh Joel sungah hong remind. Joel chapter 2, 28 ah hong remind ah a hiang tua sim kei ni in ah zon hak ding ciangin ah maw. No hong hehpih ka hih ciangin ah Sawltak tua Lai Siangtho tawh a kizom a Pasian genna Sawltak sungah maw. Sawltak a lian 2 a neu 17 le 18 ah bang ci hiam cih leh Pasian in hih bangin gen hi. Ni tawp ni ciangin mi khempeuh tungah ka kha ka sung ding a, na tanute uh le na tapate un keima thu tangko ding uh hi. Na tangvalte un mang mu ding uh a, na putekte un mang man ding uh hi. A cihnopna pen tua a masa tung pekpek a Pasian i hong kamciam thu pen Topan mangngilh kei in, ni tawp ni ciangin ah nang kong zang ding hi ci. Numeite min, numei ci ngiat ai ve maw. Numeite in ah na tanute le na tapate in keima thu tangko ding hi. Numei ci ngiat ai ve. Tua ciangin ah bang hiam cih leh tua hong remind na tungtawn a bang hiam cih leh ei pen kiging tawntung ding thupi hi. Amen. Leitungah Pasian i bang a leh Pasian i leitung leitang pen a man ding. Ei pen Satan tawh a tawntung a kifight ai ve. Kha gal do den maw. In ah ei i do pen bang hiam cih leh Satan hell sungah a tung ding mi tampi pen en lakhia in ah tua kawmkal ah Satan in pen hell sungah a tung ding mi tampi pen a kaikai pen tua kikal ah ei in a kidodo ai ve. Tua pen bang hiam cih leh ei innkuan kimanna i sep kei a leh pen tun hun nanungah Satan in ah nakpi takah sem ziahziah ta. Tua hi ciangin ah innkuan kimanna sem ding. Numei pasal in na sem ding. Leitung i khel nop a leh pen innkuan khut kilen a na i sep kul hi. Amen. Tua khit ciangin ah bang hiam cih leh khat tuhun ciang tawmcik phadawm ta. Nidang hun lai khawngah pen numeite in pen biakinn sung khawngah mate a pasalte in ah nang nau kem ding na om o ci-in ah amau thu ngai, thu ngai kha lo maw. Tuhun ciangin ah pen Pasian ah thu tampi tak hong khel in ah, ahi zongin ah pawlkhatte om kha lai leh mate, i zite ahih kei leh i numeite pen Pasian thu tampi tak ngaisak ding hi hang. Numei i kammal sungah pen powerful tampi tak, kammal vangliatna hong luangkhia ding ahih manin ah mate, amaute Pasian thu tampi tak thun ding hi hang. Amen. In ah, bang hangin ah hih dan hong ci ka hiam cih leh, hih dan leitung ngeina tawh en ni ci leng pen, mi khat a kikhel nangin ah, numei khat a kikhel nangin ah pasal khat in a gen ding pen haksa mahmah hi ve. Ahi hang hih pasal khat a kikhel nangin ah numei in a va gen pen baih zaw hamtang hi. Tua pen hong telsak nuam ka hih manin mate, gentehna in ah, let's say, Khaipu i lawm pen ken kikhelsak nuam. Ken ama i lawm pen ken gen thei lo ka hi ve. A hang pen aman kei hong thei lo. Tua hi ciangah amah mah in a gen kul mate. Tua mah banga pen ei takin ah Pasian in hong piak assignment khat tek nei. Hih tengah numei thu kong gen zenzen hangin ah ei pasalte khempeuh in zong maw, assignment khat tek nei. I omna tekah ken pen na lawm khel thei lo, nang ka lawm khel thei lo na hih ciangah ken pen ka lawm kei khel ding ka tavuan. Nang na lawm na khel ding na tavuan. Amen. Tua ciangin ah Pasian i lunggulh pen bang hiam cih leh, na lungtang phei-ai a muh lo, amah i na i sep bek hi amah i hong nget pen maw. Vantung i tun ciangin ah Pasian hong dot ding pen bang hiam cih leh, bang hong keng na hiam, kei a ding bang hih khin na hiam cih bek hi ding hi. Tua hi ciangin ah ei tuni, ei bang a leh Pasian a ding bang sem khin hiam mate. Tua pen Topa tungah ki-ap mahmah ni. In ah Revelation, Mangmuhna lian 22 sungah bang hiam cih leh Pasian in ah na sep khempeuh a neng a tawng a banban ama min tawh na hih nak leh hong thuk ding ci ve. Thuk ding a cih ciang thupha hong pia ding maw. Kham lukhu tawh hong thupha hong pia ding a cihna hi. Tua ciangin ah Pasian in ah bangzah taka numeite it hiam cih leh, Satan in bang haza liang maw. En ni ci leng pen, Lai Siangtho i a tawpna bu pen bang a leh, Malakhi, sorry, Old Testament i a tawpna bu maw, sorry, man mau te. Old Testament i a tawpna bu pen Malakhi. Mate a patna bu pen bang, ka zuau, Mate. Okay, New Testament, Thuciam Thak i a patna bu pen Mate. Thuciam Lui a tawpna pen Malakhi. Malakhi le Mate kikalah bang thu piang hiam cih leh silent period. Silence period cihna. Pasian in mite kuamah hopih nawn vet lo. Pasian hopihna kuamah za thei lo. Tua sung tengin ah bang hong piang hiam cih leh, tua pen tua kikal bangzah kikai hiam cih leh kum 400 sung kai maw. Kum 400 tua silence period sungah Pasian hopihna om lo. Thuciam Lui ah en ni ci leng pen Pasian mite koici hopih hiam cih leh kamsang tawh hopih. Tua khit ciangah kumpi tawh hopih. Tua khit ciangin ah judge, thukhente tawh hopih maw. In ah tua kikal pen bangmah bangmah Pasian hopihna om vet lo. Tua laitakin ah bang hong piang hiam cih leh Jew upna a ci hong piang maw. Jew upna hong piang in ah tua Jew upnate pen bang hong zui hiam cih leh Moses i Lai Siangtho bu nga, Torah book cihna maw. Bu nga na, tuate bang hia i thei a? Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy. Tua teng maw. Tua tung siksan tua upna tawh a paite pen Jew te hi ve. Tua teng hong om in ah, tua upna hong pai in ah, tua sung tengah bang hong piang hiam cih leh law, thukhun, rules hong piang ahi ve. Tua Jew te in ah, Moses i, Jew te in ah a piang mah a Moses i thukhunte pen Thuciam Lui sungah maw, Canaan ah a pai laitaka a thukhun, a law te, commandments te pen bangzah hiam cih leh 200 val bek ahi ve. 217 bek om in ah. Ahi hang hih Jew te in ah hong pawl lian ciangin ah bang hiam cih leh numeite simmawhna hong kipan. Jew te in ah numeite mun pia ngiat lo, neu et ngiat. Numeite a dingin ah Lai Siangtho nangawn simsak lo, mi lakah zong omsak lo, thu zong ngaisak lo. Tua khit ciangin ah tuate numeite bekbek a dingin ah law hong behlap in ah numeite bekbek a bang a leh tua pai thei lo ding, tua hih thei lo ding, tua ngai thei lo ding a cih bekbek pen 100 val hong hi in ah, tua tawh kizom a Jew te in ah amau pen a law khempeuh hong behlapte a vekpi a a kigawm ciang 600 val hong piang hi. Tua 200 tawh kigawm maw. In ah tua laitakin ah numeite bangzah taka hehpih huai hiam cih leh numeite pen pasalte i lungkim nang bek, nau a suaksak ding bek. Tua khit ciangin ah numeite pen inn ah a nasem ding bek uh, slave zah dongah a zat uh ahi ve tua laitak pen. Tua khit ciangin ah, cih dan a, a diakdiak a, a kawm a ahi zong a maw, publicly a pen amau numei a kicite pen Pasian thu a kici za ngei ngiat lo. Tua laitakin ah bang hong piang hiam cih leh Jesu a kici hong kum hi. Amen. Thuciam Thak hong lut in ah Jesu hong kumsuk lian in ah tua numeite i haksatna, numeite a kisimmawhna, numeite a kipampaihna tua Jesu in muh ahih ciang hong kumsuk lian hi. In ah, tua laitak a Lai Siangtho siamte khat in bang ci hiam cih leh, numeite Lai Siangtho ka simsak sangin ah mei sungah hal leng lungkimhuai zaw, met zaw ding hing ci mawk hi. Tua zahtak a numeite pen Lai Siangtho sim kha lo. Tua laitak a en ni ci leng pen Lai Siangtho sungah hong kigen bek hi in ah, a tuamtuam thu um lo mite lakah zong numeite kisimmawh mahmah hi ve. History sim le uh cin maw, history sungah en kisin ahi ve. Tua pen bang hong piang hiam cih leh Jesu hong kum in ah, Jesu in ah numeite maipha pia mahmah. Bang zahtak a maipha pia hiam cih leh, Luka a lian 10, a neu 38 pan 42 en ni ci leng pen bang thu kimu hiam cih leh, amaute a pai laitakun khua khatah Jesu bang a, Martha kici numei khat i inn ah na tungsak hi. Martha in Mary kici nau numei khat nei a, Topa thugente ngai-in Mary a om hi. Martha bekin na semin manlah mahmah ahih manin a hehsuak a, Topa aw, ka naunu in kei bek na hong sepsak ni lo, phamawhsa lo na hi hiam? Kei hong huh nadingin hong sawl in, a ci hi. Ahi zongin Topa in, Martha, Martha aw, nang na lunghimawhna tam hi. Ahi zongin a kisam taktak khat bek om a, Mary in tua a kisamna pen a semsem ahih manin a nasep kikhawlsak lo ding hi, ci-in a dawng hi. Pasian bang zahtak a numeite favor, maipha pia hiam cih leh numei i inn ah hong tung mawk hi. Tua laitak pen numeite pen mi tawh zong kikhawl kha lo, a inn sung bek ah a om kha maw. Tua pen thu khat in gen ni ci leng pen bang hiam cih leh, Jesu in pen hih hun laitak tawh kituak in ci leng pen, Jesu in pen illegal ahi ahi ve. Jesu pen mihingte lim le mel sun ah hong tuaksuk ahi ciang maw. Ama i nasep pen illegal. Ei pau in thei bang hi ta. Thukham pelh. In ah law breaker ahi ve. In ah tua break dong a Pasian in ah, Jesu in ah numeite favor pia, maipha pia. Maipha pia in ah, khatvei ciangin ah mite ei zong i nasepna ah mite i hong san loh ahi zong a, mite i a thukim loh khawng tuak kha thei ding ahi ve. Ahi hangin ah tua hun ciangin ah Jesu en kik in ah maw, Jesu in zong ei a dingin ah law te hong break in ah illegal na hong sem ahih leh, en zong hih Pasian minthan a ding, ama i gam a ding pen na lianpi i sep ding thupi hi. Amen. In ah Pasian in ah hong sawl a leh pen i sep ngam ding thupi. Jesu pen Mary le Martha i inn sungah hong lut ciangin ah Mary in pen, aw, Jesu a lut lian a theih ciang hih pen thu hoih hi ei. Hih tengah lut kei leng pen Jesu, bang a le Lai Siangtho a kici thu zak ngei lo ding ka hih ciangin a ci, amah thuak zo nawn lo Jesu khu khephungah hong tung pah. Tua kom, tua laitakin ah Martha pen i unau sungah uzote pen picing zaw in thu, leitung thu ngaihsun zaw pah ve maw. Martha pen amah inn na sem. A hang pen tua laitak a pen thu ngaihkhuan numeite in ngah lo ci tel lua i cia pai dia zong ngaihsun lo maw. In ah Martha in ah na hong sem in ah tua pen a hehsuak lua i ciang a numeite zong phun, i phun hat dan mate. A hehsuak lua i cia Jesu hong ci pah ahi ve. Jesu aw, bang hangin ah ka nau tua tengah om in ah kei hih ta buai cih taka buai, hong huhsak lo na hiam, phamawhsa se lo na hiam, a ci a leh Jesu a dawng pen bang zahtaka na sia hiam cih leh, amah pen na lianpi a sem, a kisam thu khat a sem ahih manin ah ka semsak suak ding hi, ci hi. Tua a kipan pen Jesu in ah numeite pen bang a le ama thu a kidiahsak nuam, Lai Siangtho thu tampi tak muam nuam, a sungah ama thu nungtasak nuam ahih manin ah Mary pen a khephungah omsak suak mawk hi. Tua ciangin ah, a banin ah zom ni ci leng pen Jesu in ah numeite bang zahtakin ah mun pia ahih kei leh maipha pia hiam cih leh, mohlum nga le ngasa tawn nih tangthu thei ding ve maw. Tua sungah pen pasal tua zah le numei naupang kihel hi ci hi. Tua laitakin ah Jesu numeite thupi sim lo hi leh pen pasal tua zah pek om hi ci-a Lai Siangtho in ah at ding ahi ve. Ahi hangin ah Jesu numeite hong nusia lo in ah hong thupi sim lua ahih ciangin ah pasal tua zah le numei naupang ci tektek hi. A hang pen aman hih numeite sung panin a luangkhia sathaute pen nel mahmah ding ahih ciangin ah hong include maw, hong koih ngiat hi. Inah Luka a lian 15 sungah zong en ni ci leng pen Jesu inah gentehna thum na pia maw? Bang hiam cih leh a masa pen tumang. Tumang pen bang a cihnopna hiam cih leh a tuh pen eite a cihnopna, mawh neite maw? Inah a zong pen Pasian. Tua khit ciangin ah bang na gen hiam cih, a khat example pen tapa taimangpa maw? A tapa pen ei mawh neite. Inah a pa pen Pasian. Tua khit ciangin ah a khat pen sumtang mang pen. Sumtang mang pen bang na zang hiam cih leh numei na zang ahi ve, a gentehna sungah. Numei in sumtang zong ahi ve. Pasian inah numeite pen bangci dia, pahtawina pia nuam lua maw? Amau i thupitna lak nuam lua i ciang gentehna sung nangawn ah na koih hi. Gentehna sungah tua numei inah sumtang zong a cih ciangin ah numeite pen hih munah no na count kul ta hi. Numeite pen no sungah na hong sep kul ta hi. Na lianpi hong sep hun ta hi a cihnopna ahi ve. Inah tua dan na lianpi i sep ding ciangin ah pen Satan in hong haza mahmah inah Jesu inah numeite tungah Lai Siangtho thu a gen semsem ciangin ah numeite zong hong tel semsem, hong tel semsem inah tua khit ciangin ah numeite inah i hihna hong kitel ta maw? Aw kei mi thupi hi veng e. Aw kei ka pasal i nasem bek hi kei veng e. Pasian ading na lianpi a sem ding hi veng e a cih ciangin ah tua dan lungsim, tua dan i hihna takpi i theih ciangin ah pen Satan nakpi takin lau cih i theih ding uh theisak nuam ing. Na hihna na kitheih laiteng pen Satan del tai ding hi. Amen. Tua hi ciang na hihna pen na theih ding thupi mahmah hi. Tua laitakin ah, tua ka cihnop ciangin ah numeite bek hi tuan lo, pasalte zong i hihna pen i theih ding thupi lua maw? Inah ka gennopna pen bangbang i hih zonga pen Topa ading pen always be ready for God. Hun nanung hong hi ta tun, ka Lai Siangtho siamten bang ci hiam cih leh thawhkikna ni pen kal khat bekin kisam lai hi ci se hi. A hang pen nai lua ta, nai ci ta, nai ta. Ei numeiten pen i hih theih zah a hih ding. Tua ciangin ah Lai Siangtho khat sim leuleu ni inah Sam, Late Late 68 a neu 11 le 12. Topa in thu pia hi. Hih thu a pua mihon tampi, tam mahmah uh a, kumpipa galkapte tai uh ci uh hi. Inn a om nupite in a galvante kisut, a galvan kisutte hawm uh a, tua vante pen ngun tawh kizut lukhu limte hi a. Ok, tua a van i thute koih phot ni. Ei i deih bulpi pen hih munah numei ci leuleu ahi ve. Inah Late sungah zong Pasian inah nasem mi tampi om hi. Inah ahi hangin ah numeite i sep pen na lianpi hi ci. A hang pen galvante numeite hong pua. Tua galvante tawh pen Satan i gal en do thei ding, kha gal pen tua vante tawh bek kido thei ding a cihna hi. Tua hi ciangin ah ei numeite pen, numeite i aw bangzah taka vanglian hiam cih leh i aw Pasian thu i gen ciang, Pasian thu i pulak ciang pen Satan lau mahmah maw? A hang pen Pasian i hong zat luatna aman tel lua ahih ciangah, tel lua ahih ciangah lau cih taka lau inah. Tua khit ciangin ah numeite pen gal, ei pen Pasian ah bangzah taka hong thupi ngaihsut hiam cih leh galhang, army cih dongah hong ngaihsun maw? Inah na lianpi a sem dingte army, galhangte hi hang ci. Tua hi ciangah ei numeite pen i omna panah inn pan maw, ahih kei leh koimah ah hong kisawk kei leh zong inn pan nasep ding tampi tak om hi. Inah i omna panah i lawmte maw bang maw phone call ding na sempi hiam, thungetna deih hiam, ahih kei leh Pasian thu a theih kei leh zong na lungkhamna hong gen ve mete. Tua nengno a kipan Pasian na kisem thei hi. Inah Pasian inah ei pen i lungtang bek hong en maw? Inah Pasian in na nakpi taka hong zat ding cih thei leng pen tua kipan i ready ding pen hun mahmah ta hi. Stage tungah zong din sese kul kei, a nuai pan, inn panin ah i lungsim takpi tawh mete, Topa tua ki-ap hi leng pen Topa nakpi takin hong zang ding hi. Tua bek tham lo inah kei pen ka dinmun pen hih mun kong tun ciangin ah ngiam lua. Nidang ka nuntak lai-in ah mite in a lianpi ah hong bawl na cih a leh pen nang i lungsim taktak pen koi ah om hiam cih kitel mahmah hi ve. Jesu hi lo photphot maw. Jesu nung i zuih a, amah i mesuan nak leh pen i om omna ah na lianpi hong piang lel hi. Amen. Ei pen mun mi mai-ah om sese kul lo, mi mai-ah tangko sese kul lo. Ahi hangin ah ei i om limlim pen Pasian nakpi tak na hong sem khin. Ina, i kai sa ta hia, kong zom lai dia. Okay. A lunglut huai mahmah hong lut ta hi. Hih dan i gen ciangin ah Lai Siangtho sungah pen, New Testament ah pen, bangci hiam cih leh Lai Siangtho siam mahmah ten ah numeite dai khinkhian in a ci ve ci ahi ve. Tua pen koi ah kimu hiam cih leh maw, Korintu masa a lian 14, a neu 34 pan 37 ah, 34 le 35 hong sim ning. Mihon biak kikhopna sungah numeite pau loin om uh hen. Numeite a kiniamkhiat nading uh Jew thukham in a gen mah bangin, amaute in mihon lakah thu a gen ding uh kiphal lo hi. Amaute in a theihnop uh thu a om leh inn panin a pasalte uh dong ta uh hen. Bang hang hiam cih leh mihon lakah numeite kam a pau ding zumhuai hi. Tua pen amau Jew-te thukham a lai ve. Hih laitakin ah bang hiam cih leh Bible story background i en kik ciangin ah, hih pen Paul in ah Korinthute kiangah a laikhak le a kihona uh thupiang ahi ve maw. Tua laitak bang hiam cih leh Korinthte i cih pen Jew-te hi lo ahi ve. Korinth i cihte pen Jew-te hi lo. Tua i ciangah numeite kisimmawhna cih pen om ngiat lo. Tua i ciangah numei a piangthak Pasian thu a thei masasa pen bangci dia kihisak maw, kipiangthaksak. Inah pasalte tawh kikim nuam. Inah pasal le numei inah amau Moses i thukham tua zaguk vate pen thei lo uh ahih ciangah, Lai Siangtho thu zong a tel lua om lo ahih ciangah, pasalte inah prophet a ngah vua leh zong amau tel lo. Tua hi ciang ni khat a biakinn vuah pasalte inah prophet hong ngah. Prophet hong ngah ciang numeite in tua na gen bang hiam, bang teng hong phunphun na hiam a cih ciang pasalte zong tel lo ahih ciang a gen ding thei tuan lo. Tua hi ciang numeite zong tua a bang a le a kiletsakna uh tawh maw, an a vek vuah a kikal vuah kitotna hong piang. Kitotna a kipiang ciangah a pawlpi makaite inah a cih nading uh thei nawn lo ahih ciangah Paul uh kiang lai a khak. Hih pen bang cih ding ka hiam a cihna. Tua pen bang, tua Paul uh inah bang gen hiam cih leh, hello, 1 Corinthians chapter 7 verse 1 ah, Paul inah hih pen Korinthte hong laikhak hi cih a khohna kimu maw. Tua pen bang hang inah tua gen kik a hiam cih leh, tuate i laikhak pen om hi ci-a a ki-proof na maw. Tua inah tua laitak inah bang hiam cih leh, numeite in pen bangci dia, thu pau kei hen, tua ci kei hen a ci uh pen bangmah a tel loh man uh hi zaw maw. Inah bang hiam cih leh Greek, tua Lai Siangtho siamte in a kanna vuah Greek lai-ah pen bangci hiam cih leh, EL ci inah a pronunciation ka man tam thei lo, il maw, el maw thei lo maw, Greek lai ahih ciangah. Tua pen bang a cihna hiam cih leh, what a cihna. Hong zui vo leh, what. A nihna, nonsense. A thumna, no way. Tua pen bang hiam cih leh, tua pawlpi makaite lai a khak ciangah hih teng hong puak inah, hong puak pen bang hiam cih leh, ken Lai Siangtho hong sim ding inah, ka sim masak ciang no what hong ci ding, ngeih taka ci ding maw. A nihna ka khawl ciangah nonsense ci ding. A thumna ka khawl ciangah no way ci ding. Okay? Kiging maw. Mihon biak kikhopna sungah numeite pau loin om uh hen. Ngeih zaw. Yes. Numeite kiniamkhiat nading thu Jew thukham in a gen mah bangin amaute mihon lakah thu a gen ding uh kiphal lo hi. Ya, tua ciangin ah amaute in a theihnop uh thu a om leh inn panin a pasalte uh dong ta uh hen. Yes, amen. Bang hang hiam cih leh, bang hiam cih leh hong gen ning. Inah tua pen, tua pawlpi makaite in tua ahi ve a khak pen. A khak ciangah Paul in tua hong simkhia. Hong simkhia ciangah pen, tua hih reaction ci se leng maw, a reaction te Lai Siangtho kikoih thei lo ahih ciangah, study ten a genna maw. Numeite inah biakinn sungah thu nei kei hen a cih ciang, what? Tua pen hi thei lo. A hang pen Jesu in ah numeite maipha piak cita pia khin ta. Tua hi ciang numeite zong hun mun a ngah kul a cihna hi. Amen. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah numeite pen na sem ding cih pen Paul in ah tel cih taka tel, Paul in ah Lai Siangtho thu na tel lua ahih cianga hi. Amen. In ah bang hiam cih leh, 36, 37na bang hiam cih leh, note kiang bek panin Pasian thu hong kipan a, note tung bekah a hong tungsa zenzen na hi uh hiam? A cihnopna pen Paul in ah a pasalte a gen kik nopna hi. Numeite dai khinkhian in om un a cih pen man mah maw, Lai Siangtho in numeite pen dai un ci. A hangin ah i thu gen un, hih kei un cih pen om lo ahi ve. Tua pen man mah, a hangin ah i Paul in a genna pen pasalte bek in ah Pasian thu hong gen dingin ah hong kipan ding kilawm hi mah a hiam, mate. Pasal, note kiang pan bekin Pasian thu hong kipan a, note tung bekah a hong tungsa zenzen na hi uh hiam? A cihnopna, numeite zong mangmu thei, thu gen thei a cihnopna hi. I gennopna bulpi pen pasalte pen thupi lo i cihna hi lo maw? Numeite pen bangzah taka Pasian hong zang nuam cih i gennopna hi zaw hi. Numeite pen i mun hong pia nuam lua, ama minthanna ding hong zang nuam lua cihna i gennopna hi zaw. Tua dan i gen ciangin ah, bang hiam cih leh, bang a leh, tua a genna tungtawn bang hiam cih leh, ei tu laitak tu ciangciang dong nangawn ah numeite a letkhan lo om lai maw? Bang ciang makaipi ding ahih kei leh, president ding ahi zong ahih kei leh, mun khat ah na lianpi a len ding ahi zong numeite senpi kei, kimuang kei kici lai. Tua a gennopna hi ve Paul in pen. Numeite in mun ngah loh nang thu om lo hi. Amau zong Pasian i zat mah hi a cihnopna hi. Tua ahih ciangin ah Pasian in ah hun nanung ciangin ah koi danin ah na hong sem nuam hiam cih leh, ngun hong pai pak aw. Pasian in ah bangzah taka na hong sem nuam hiam cih leh, hih pen nupate a lahnopna maw? Nupate pen hih pum khat. Ya, nupa pum khat maw? Lai Siangtho sungah numei le pasal a kiteng ciang pum khat ahih ciang khat hi ta maw? Hih pen kei pen nupa, numei le pasal. Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, Late 16 ah Kawl lai-ah kitel pen maw, Kawl lai-ah en leng kitel pen. Pasian in ah, ama i leuh-we bet ci-in ah a taklam tawh hong len ding. En zong leuh-ya bet ci-in ah i taklam mah zang e maw, tua tawh en len kik ding. A cihnopna, Pasian in ah a taklam tawh hong len. Hong len aw ya. In ah en zong a taklam tawh len. Cihnopna pum khat, Pasian tawh pum khat a kalsuan a na sem ding a cihna hi. Amen. In ah hih dan a i let a i kalsuan kei leh pen Pasian na lianpi hong sem thei lo. Ei pum khat, numei le pasal pum khat i hih khit banah Pasian tawh hih dan kilen ding, hih dan a ki-angngat ding, thu dong ding, na sem khawm ding a cihnopna hi. Amen. Lungdam ei. Hun nanung ciangin ah Pasian tua dan a na hong sem nuam hi zen hi. Ei guak bek a kalsuan thei lo. Pasian nambat khat a i koih kul. Pasian tawh i ki-angngat kul. Pasian maipha i zon kul. Pasian tawh taklam tawh, ama taklam tawh en taklam a lenin hih dan a om i cih ciang pen kinai mahmah a cihna hi ta ei ve. Tua zah dongah i kinai ciangin ah Topa'n na lianpi hong sem ding hi. Pasian i promise land, Pasian i promise land ah a mite tampi tak i puak nadingin ah Pasian na lianpi hong sem dingin ah, tua pen Satan in ah a kikal ah na tampi hong susia ding hi. Tua na paina, na taina, promise land kong na taina ah bang hiam cih leh, gim kha ding hi teh, a hangin ah embrace the pain. Amen. Tua a natnate lencip in la, kalsuan lecin. Nang le nang kihehpih se kei in. Khatvei ciang i kihehpih ciang a pen ei nung kik leh, aw kei gim lua ta in khawl mai ning ci ciang kilel ta e. Tua hi ciangah nang le nang kihehpih se lo ding, Pasian tungah hehpihna ngen ding. Aman tha hong pia ding. In ah kong tun nangin ah Satan na lianpi hong len ding. Aman hong tuh. Ei in na i sep pen, maitang Satan tawh ei in na i sep pen na lianpi a sem ding a kitai khawm ahi ve. Satan in zong a mite la ding a tai. En zong a mite vantung gam tun ding a tai. Hun nanung ciangin ah ei pen i innkuankuan, i innkuankuan khut kithutuak taka na i sep kei leh pen maw, Satan in mun hong la zihziah ta ding hi. I kungah pen tai cih taka tai ni, bang hang hiam cih leh Pasian i hong sapna pen lian cih taka lian hi. Amen. I vekpi in ah dingto ni maw. In ah i kiangah om pasalte in ah numeite thupha na pia vo, khut na nga vo maw. Numeite thupha pia ni. Tua khit ciang numeite zong pasalte thupha pia ni. In ah ei i kam le muk pana hong luangkhia pen Topan sathau hong nilh ding hi. Tua hi ciangin ah thu ngen ni, nakpi takin thu ngen ni. Pasalte zong a na kianga a om bangbang numeite thupha na pia un. Pasian in nakpi takin amaute hong zat ngiat nang. Siama Hau tu hun ciangin ah Siama Hau bek gamkuansak kingah nawn lo. Siamang bek thu i gengensak kingah nawn lo. Ei zong i sep khiat kul ta. Ei zong na i sep kul ta. Ei tung pana mi zong a kikhel kul ta. Tua pen na inn pan kisem thei. Mate, na inn pana nang na khat peuhpeuh sem thei. Mi kihopih a tha kipia thei, thu kingetsak thei. Tua hi ciangin ah mate, thu ngen khawm ngei ngai ni. Oh, hallelujah. Shiria la la la. Oh, riana mari kindiria da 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 kaseria da da da. Oh, Topa aw, na tate nong itnate hang ka lung a dam hi. Numeite Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Na lianpi hong sem in la hong zang ngiat ta in Topa. Oh, na gam le na lei a ding zang ngiat ta in. Oh, amau kiang pan a luangkhia sathau in ah Topa. Oh, Satan lu a tuan cil hong hisak ngiat ta in. Topa, amau tawh a kalsuan ding pasalte Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Oh, amaute in Topa Pasian, pasalte numeite tha pia zo in, support zo ngiat a ding Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Oh, Topa, nangmah na hong sem in, hun nanung ni-ah Topa, na lianpi a sem ding ko na tate hong zang ngiat ta in, nang a ding kong kipiakhia ngiat uh hi Topa. Oh, na minthanna ding hong kipiakhia ngiat uh hi. Oh, hih munah Topa, ko na tate hong zang ngiat ta Topa aw. Oh, ka hih theihnate hong sin lo in ah Topa, nangmah tawh hong kipiakhia ngiat uh hi. Hallelujah. Shiria da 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 da. Nangmah tungah hong ngahpih ngei Topa. Tai tampi hong kalsuanpih ngiat ta in. Na lianpi hong seppih ngiat ta in. Oh, kung tun dong in ah Topa, tawlnga lo in ah Topa, hong kalsuansak ngiat ta in Topa. Topa Pasian, nupate a zite a ding thupha hisak ngiat ta in. Oh, a pasal a ding thupha hisak ngiat ta in. Oh, pasal nei ding, zi nei ding hi ta khangnote, Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Oh, pasal hoih pen, zi hoih pente hong pia ngiat ta in. Nangmah na a sem ding, nangmah huang sungah lung kituak takin na a sep khawmpih ding pasalte, zite Jesu min tawh hih na tate tungah thupha ka pia ngiat hi. Oh, numeite nong zat nihna hang ka lung a dam hi. Pasalte nong zat nihna ding hangin ka lung a dam hi Topa aw. Oh, na lianpite, oh, Topa Pasian, na thute a puak ding, oh, Topa, a len dingin ah Topa, mun hong pia na hih man ka lung a dam hi. Na galhang dinmun ah hong koih zo na hih man ka lung a dam hi Topa aw. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sem thei hi, sem thei hi, sep zawh loh nei lo, sihna zo in a thokik hi. Amen. Topa sem thei hi, sem thei hi, lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak. Topa'n sem thei hi, Topa'n sem thei hi. Amen. Sem thei hi, sep zawh loh nei lo, sihna zo in a thokik hi. Hallelujah. Topa'n sem thei hi, sem thei hi, lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak hi. Amen. Hallelujah. Topa, tuni in ah na kammalte hangin ah lungdam ngiat ung. Kote sungah, numeite sungah zong, pasalte sungah thakhauhna, lungkiat lohna, aw Topa, kung dongin ah tunzawh nading lungtang khauhnate hong guan ngiat ta in. Leitung nate ah lungtang khauh hi lo, nangmah na ka sepna uah ka lungtang hong khauhsak ngiat ta in. Nangmah i deihna tawh kituak lo khempeuh tawh kisai ka lungtangte hong nemsak inla hong tuisuaksak ngiat ta in. Aw, hih tengah a om na tate Topa aw, hong zang ngiat ding na hih man ka lung a dam hi. Na lianpi hong semsak inla Topa. Aw, na thu le na la a puakkhia ding, na wingin kha gal a do dingin na tate thupha hong pia na hih man ka lungdam hi Topa. Tuni hangin ah lungdam hong ci in. Topa Jesu khat peuh min suangin ah ka le ka vaite hangin ah lungdam ko kawmin ah kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen.